Na siaherhmi hrang thlacam ni ruknak, kuat 2 Korin bung 4 cang 4 in cang 6. Cu pawl cun an zum duh lo, ziangahtile hi lei khawvel ih khuazing in an thinlung cu thim lakah a ret ringring ruangah a si. Thuthang ṭha ih tleunak, Khrih sunlawinak ihsin a rami tleunak cu hmu hlah hai seh tiah cuih lei khawvel khuazing cun a phen ringring. Cule Khrih cu Pathian hmuihmel taktak a si. Kan simmi hi kanmah ih thuhla a si lo. Jesuh Khrih cu Bawipa a si ih Jesuh Khrih ih hmin hrangah kannih hi nan sal kan si, ti sawn hi kan simmi a si. Khawthim sung ihsin tleunak suak seh, tiah a titu Pathian cu Jesuh Khrih ih mithmai par ih Pathian sunlawinak kha kan theih theinak dingah kan thinlung sungah a tleunak in run petu cu Pathian amah thotho a si. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Cungnung bik ka Pa, ka Pathian, ka nun in na hmin sunlawih hram seh. Satan in a thlarau mit a cawttermi ka siaherhmi hrangah thla ka cam. Thim lakah a nungmi ka siaherhmi hrangah thla ka cam. Na tleunak in a sungmuril tleutir awla thutak nunnak lamzin hmu thei dingin bawm hram aw. Khrih ih sinak diktak, rundamtu Pathian a sinak hmufiang thei dingin thim lakah a umnak hmun cu na tleunak in tleutir hram aw. Tleunak kha run kuat aw. Na tleunak cu ka siaherhmi hnenah langtertu i siter hram aw. Baibal thutak pawl a hnenah simsuak thei ding ih na thutak tleunak i tleutir hram aw. Na thunung cu ka siaherhmi sungah tleunak si hram seh. Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.